Rong nugui mang khana iko jaga tamo kalai tong iko chakhui suda ngya sang sekang muti banya sang age muya sakhi rok chai phaimani iko naijor tui luwa nang tabo iko atike thop ke kalai mang boi ko chakhi butui nungui tongo o jaga o iko thapla roi chakhi butui khaidong chakhi butui chakhatui de chakhi butui de aga saksia suda kare franke mahai ke numuya chakhi rok sai phima nage amno teisa saki phinai ko ri rok bai amno no o bai no tabu muya chakhi rok je kono suda je jaga nanga jaga use khainai thase kalai tong ko o suda snamani hingke iko abo hingke iko yang sugui karikha yang sugui tongkho abo snamna bagai tamsing kamo batima sugui tongo batima snamnai hingko abo hingke tokrubai yang kalai kha abo tabuk snambai khana snambai pharo hingke tesa tuko batima taksinai ta kiting kiting tagoi o chakhui buti bai ke mix khaioi tagoi ulo direct ruk sinai ta tei ko tongo khe।